Tua tawh kipan pawlkhat teng pen tua i cih loh hangin a mangthang ding hi peuhmah lo in ah, i vekpi-a i kipawltak nading, i kilawmtakna, i ki-unity, i kithutuahna i lah nading hi ci-in ah tua in ah kitangko khia hi. Ahi zongin ah i theihsa mah bangin ah, Zomi a kici nuam lo zong tampi tak om in, ZZA in ah hih Zomi a kici nuam lote pen amau le amau kici nuam lo hi in ah Zomi hi veve uh hi ci. Tua khit tak ciangin ah kei bang bel ka ngaihsutna vilvel a bang om hiam cih leh, leitungah pen minam nam nih bek om. Nam khat pen Zomite hi in ah, a dangte pen bel Zomi a ut vive hi a ci ta ka hi ve. In ka zi bang Sente hi in ah, Hong Kong te hi in ah, tu-in ah pen census laitakin ah, ko tua laitakin ah Tungzang ah gospel pai in ah crusade bawl in ah ka om laitak uh hi in ah, ka zi tawh ka tate nih tawh om in ah tua laitak census hong kila hi ve. In ah bang minam na hiam a cih tak ciangah tua tengah aman Zomi ci kheu lian in ah, mi na dot tak ciangah tu-in ah hih bang zong bel, kei bang min tu-in hong kidong le pen nang bang mi na hiam cih leh ken Zomi ci ka hi ve. In ka zi leuleu in ah nang bang mi na hiam hong ci, a kicih tak ciangah Zomi kici ung in ah, ko pen Zomi hi ung in ah, ahi hang midangten Chin hong ci, cih khawngah zong khat veivei dawng thei zel ahi ve. In ah tua pen ko innsung thu ci ni in ah, pawlkhat khatte leuleu in ah hih ZZA zong hong kidong pawlkhat ah bang hiam cih leh, a tu laitakin ah zong pen Germany te bang pen amau le amau Deutsch kici, Japan te zong amau le amau Nippon kici, Sente zong amau le amau, en Sente ci hang Kawlten Tayo ci, Mangkangten Chinese ci, amau le amau a tuam khat a kido, hangkaw hong kici keu hi lo hiam ci. Hahpal bawm a hiam, hangkaw hiam theih keng ei kici in ah. Ahi zong amau lo, amau le amau a kicihna a tuam ahih tak ciang ei zong ei le ei kici lel in ah tua a dangte cihna awlmawh kei leng a ci zong om. Ahi zongin ah Global Zomi Alliance i dinmun ah bangbang hi leh ei pen Zomi hi hang cih tua Sia En Non a tangkosa mah bangin ah, ama tangko man a a ci hi lo zaw in ah, a omsa pen a tangko kik hi cih tua i identity ah hong gen nuam ing. Lungdam. Lungdam mahmah ei, Sia Zam Bawi, hong tomsak mahmah ci. Tomsak na hi ciang na gen tam lo hi ciang kong dot ding bang tawm zezen ci. Khai le lungdam, tua Global Zomi Alliance pana a thusunna tawh kituakin, Zomi hi khin hang mate, a tangtawng a kipan ahi sa ahih manin Global Zomi Alliance in i minam min pen Zomi hi cih le tua le a nunung lam a ama genna ah, Jacob mate, nidang a tanglai tangthu tawh hong sungin ama i tu le tate Israel a kici mah bangin vantung gam uh tun ciang kongvang 12 hong om ding ci leng, Zogam a pian ciangin ah tua Zomi nuai a te mah in zong minam nei leuleu ding maw le? Kei tua ka genna bel a vantung gam le Pasian sem ka theihna tua a vantung gam le tua vantung gam i tun tak cianga kongkhak 12 na om ding a cih demdam pen Mangmuhna sung ahih kei leh ZIV danin en leng Kilahna sungah tua dana ka mu hi na. Ahi zongin ah tua Zogam hong, Zogam ah e le tua teng om veve ding maw, ahih kei leh Zogam ah pen kei muhna leuleu ah Zomi i kicih hangin ah pen kei pen Tedim ahih kei leh Saizang awkaih tua, Teizang awkaih tua khit tak ciangin ah i awkaih a tuamtuamte bel bei tuan ah um lo ka hi ve. In bang awkaih, bang awkaih hi zongin ah pen, na awkaih pen U Kam Khen gen dan ci mai ni na, ing tawh buai lo mahmah hi ve mataw ei pen. Gual kha ding a ci tawh, gual kha di a ci tawh, gual kha ing a ci tawh mataw. A tua dan a en, ei i a tanthuet, ei i awkaih tawh tua teng khempeuh pen bei tuan mahmah lo lel ding ahi hang, bang awkaih, bang awkaih in hi ta lehang pen, i minam pen i minam hi cih kei i upna hi. Lungdam, khat hong dongsak lai o. Kinga. Tua kongvang 12 a om bangin awkaih ei Zomi nuai ah mataw, Zomi minam buppi khat nuai ah awkaih tawh kikhen a mate, nam ke ci mai nin maw. Tua i zat pak dingin om in, ai leh a kai kan sian a mimal in ah hong maisak hen a za. Dr. Rakeu pen Zomi ahi tam? Dr. Rakeu pen maw? Ama kigenna bel Zomi hi lo a kigen ahi ve. Ei khensat thei hi lo ci pan ni maw? En Global Zomi Alliance i san dan ahih leh amah bel Zomi hi kei mataw. Global Zomi Alliance in bel tua define taktak a tua teng pen Zomi hi lian hi ci a, nambat Zomi i qualification bel ki-at lo ahi ve. A hiang ei le ei pen Zomi hi hang. A cite man kici lo ahi te mah bel hi lo phot ta dih. A kici thei dia. A kici lo khat pen hi te, va kici kei le hang zong hong ul thet lo sam ding ahi ve maw. En, lungdam taktak ei tua ciang nong dong. En, telsiam o le. En, i tawh kisai ah i panel lam pan comment nong piak nading uh, Doctor Do Khup pan man pan dih ni ei. Lungdam ei le moderator pu in ci zia le pen i siapite hi na. Amau a tawh kituak lo a i gen khak dih bel ci bang a ling kei liang hi na maw. Ai thei lo. Thu in, thupi thei sa mahmah ing. Tua hin khat bang hi ka sak mahmah research pen bawlbawl nawn khol kei ni a ci pen thadah man hi khol lo in a kei kan na ciang ci mai leng maw. Historian zong hi keng in a, researcher zong hi keng in, ahi zong a kankan ngeisate, i pu i pa tampi takte, i laibu tampi tak sim. Tuate i a tawphate bang hiam cih leh, Mangkangte i ngatsakte hi hamtang ahi ve. Bu tam khol lo in a, bu 10 pan bu 15 khawng hi ding in a. Amau zia hun lai pen England khawng, US khawng bang khawng va pai in a, library khawng va pai in a, tua pan a hong muhkhia dih. Ahi zong tu hun a tuate pen kum lui lo tan a free domain om in a maw. A free a internet a om hi, bu 10 khawng, bu 15 khawng. Tuate download in en leng kithei lel hi. Tua in a hih teng pen siang e le research lam pen hih tungsiah bel kah nawn kei ni, kei lametna maw. Bang hiam cih leh kilimit mahmah. Tangthu i cih pen a beisa hi in a, tu laitak tua tangthu pen kigen kik thei bek ding hi. Ahi zong i gen kik dan bang hiam cih tungah kimu hi. Kilimit mahmah hi. Bang hiam cih leh ei lai le pau, record hoih kician lah om lo, a taisuk a taito zong hi in a, tua khit ciang zong a phual a phual a kikhenkhen in a, tua dungzui a i kicih dan zong tuamtuam na om in a, tua teng pen kithei khin hi. Tua tungsiah ah pen i kahto nop leh i deihkaihna bek hi veve ding in a, tua hang in a mu hi ken maw. Tua hi ciah scholar ten na kankan un ci zong, ni khat ni ciah i kithutuak ni ciang aw khat ni ci zong, i kithutuak le bel hoih in ahi zong kan nading in a i resource pen kilimit mahmah hi cih pen kei muhna hi mah. Tua in a ZZA lam pan ka thauhkhanna tua hi in a, tua teng khempeuh le i koh bei lo ding, i hihna bei lo ding cih zong pen, tua zong mansa lel ing maw, tua ahi ciang hi. Kei mansak lohna hi kei in a ka ngaihsutsut ciang maw. US lungsim zaw kinei zaw deuh hiam, thei tuan sam lo mate. Bang hiam cih leh taya ding hiam cih dan khat, fair ding hiam cih dan. Kente bang in a, a kici nuam lote Zomi mah hi veve i cih ciang, ei zong Chin kici nuam lo in a, Chin kici ciang lungkim khol lo ci leng, Zomi a kici nuam lote bang ci veve ding ci khat question tho zel kai maw. Ahi zong amau ahi mah hi in a, a kici lo ci leng, i hihna, minam i cihna pen i hihna hi lo maw ci zel leng lah hong hi thei zel. Ahi zong a kiciamteh nuam lo khat pen a nainganzi lamin gen leng hong hi thei khol lo ahi ciang maw. A kiciamteh nuam lo khat pen amau i kiciapciahna zuina hi lo hi. Amau i hihna tawh ahi le bel Zomi hi thei inteh. Ahi zong kiciamteh nuam lo ahih manin a Zomi in kiciamteh lo hi ci leng a siang ziau tam ci khat kei muhna dan pong maw. Tua teng hi in a i siapite a pen hoihsa mahmah in a, a vekpi in a thukim i ngei ci hi inteh mate, thukim lo ci mawk leng baih lo ding ciang maw. I siapite hi mawk in. Doctor Do Khup, U Kam Lam Khup, nang ZZA te standpoint tawh kisai comment na piak nop om hia? Tam lua om kei in, dena a cih ziau mah bangin ah, Zomi pen ei ci mai le hang, ei le ei i kicihna hi in a, tua a pulak kik hi hang, tua a remind kik maw. Ci hi in a, sia, no i ci zong hi tuan lo in a, i vekpi mah Zomi i hihna pen ahi hang ci bel thokhan mahmah ing. Lungdam ei le. Lungdam ei, Pu Zo Khup, nang hih tawh kisai comment na piak beh nop om hia? ZZA te cih dan a, a pom teng Zomi, a pom lo teng Zomi hi nai lo phot, ahih kei leh hi lo phot ci ven maw. Ahi a leh. Hi nai lo deuh. Ahih kei leh nang dotna pan en leng kua hia, hia, Doctor Ray Khiau bang Zomi hiam hi lo hiam cih maw. Cih pan en leng a buaina taktak Zomi le Chin buai lo in a, a area kibuai hi in, tua pen a buaina zong bang hiam cih leh budget hawm dan. Cin budget bang hang buai hiam cih leh constitution gina nei lo. Ci hi in, tua pan a hong piangkhia teng pen a puatham ah Zomi deih le deih lo ang kakhia hi. Hre Kio in a cilteng Zomi deih in tu laitak deih lo. Tua background tawh maw. Ci hi in GZO te gen dan mah in ei tengteng Zomi hi kuakua maw. Zosuan teng i ci hiam, Chin Kuki teng i ci hiam, Zomi hi mah. Ei ang tu hun tektek ciangin ah democracy le human rights, mi rights, mi dignity kizahtaksak ahih ciang hi keng a cih leh hi mah teh va kici teitei se lo. Ahi khat in zong hi keng a cih phot a leh hi lo phot ahi ve maw. A ciang GZA te stand zong diksa lel ing. Ahi hang tua man tawh khawl lo a, ahi pipi hi keng a cite ahi kiksak ding cih zong tua leuleu ciah a movement hi leuleu maw. Ahi teng hi in ah hi lo a cih ciangah tua mun a khawl. Ahih kei leh hi hi a cisa khat in hi nawn keng a cih ciah tua mun a khawl hi lo in ah. A veka hi ci leh a ut nading koi cih ding hiam maw? Cih bang movement hi ding ka um. Lungdam peuhmah ei, thupi theisa ing ei. En tua tawh kisai in ah GZA standpoint hi ta leh, gentehna in census kibawl in maw taw. Census i cih bel en i gam ah, bangci dia knowledge ci ding hia, pilna siamna kicing kinei lo ahih ciangah code nambat pen bang hiam, vantung gam tun nading a kongkhak nambat peuh kisa mawk in 914 cih mah, 414, 421 kinak buai lo mahmah ngei mah ahi ve. Tua pen census kibawl kik leh tua hi nawn lo lel ding ci leng maw. En tua ia thukhun tawh kisai ka dotnop khat a gentehna in census result hong thuat hen la, Zomi kici minam pen tengganan in hong thuat hen la, census kibawl kik hi leh aman code a ngah ta ding ci leng, a dangte i ne leh 2000 3000 khawng hi leh a upadi paidan in ah code a kipia suak tam? Sia Zam Bawi cihtakin census kibawl kik hi leh thukhun tawh kizui in tua a beisa code a ngah uh bel, kuaita i census lama U Khin Yi ei a, i genna ah a omsa khat a kisiksan pak hi in ah, tun tua hong thuat khin leh tua hong kisiksan ta ding ahih leh, gentehna in Zomi bekbek hong hi hen la, a dangte pen thawng ganan 1000 2000 khawng hi leh tuate code a ngah kik uh tam cih nang muhna upadi lam pan. Kei theihna ci mai ni maw? Tua sungah hih nungah pen takaungsiin vai pen hih lu miu vai hi lo hi ci maw? Hi na, amah i lu ui a kihihna bek ahih ciangin ah, tuate tun amah hih 2010 le hih 15 kikal ah hin a makai zong om nawn lo hi teh maw? Tua pen hong om, hong pusuak lo ding hi cih maw? A tipiu lo ding hi cih tua pen keima ngaihsutna maw? Tua le, GZA te i dinmun tawh kisai comment na piak na om lai hia le? Hih a chongong a maw? Chongong a hih a Constitution sungah a khan giat a naingan ta i ci maw? Tena chongong in ah bang khat gen nuam ki hiam cih leh 365 sungah ei minam ahi zong, lai ahi zong, i ngeina ahi zong, tuate ngeina, a nu pingia maw, a nu pingia le yin ci mu bel kibang hia a tua mah gele ve. Tua ciangin ah i ngeina mahmah maw, tua teng pen hih thei khuan nei. A yang tua teng khempeuh, i hihna khempeuh pen i kim i pamte bangmah nawngkaisak lo dingin gamta ding hi ci. Tua ciangin ah i bawlna ei sung bek hi lo in ah hih Kawlngam bup taingyenta hih sungin zong kua mahmah nawngkaisak lo ding. Tua ciangin ah hih tua sung panin ah Zomi cih i cih nop leh ei in ci khin hi hang cih sang ing kei zong maw tu ciang. Tua ahi a leh kumpi sung pan a a ti piuh nading pen hlotdaw pan a ti kipiuh pan ding hi cih tua pen keima theihna hi. Ina hlotdaw ah a ti i piuh khit ciangin ah tua i kei leh tua a ti piuh ding ci-a i kahto ding leh tua ma in ah tua ciang i tun nading ah tampi tak na i sep hong kul ding in ah tua teng a veka sem khin i sep khit ngai ciangin ah hluttaw ah lut to ding maw. Tua hluttaw a ti hong piuh ciangin ah ei pen Zomi hi cih kiding thei ding, tua pen constitution a yah. Tua kei ရှုထောင့် hong gen nuam. Tua hangah tua hih den ah သန်းခေါင်စာရင်း i စာရင်း lak bek leh hih လူမျိုး cihna lian pen hi lo hi cih keima telna tawh tua hong dawng hi ning. Lungdam ei, Pi Kam Khan Dim, cihtakin tunin bel ei Zomi hi hang a kici tek vive hi hang maw taw. Ahi zongin bang hangin Chin hong kici, bang hangin Kuki hong kici, bang hangin Paite hong kici hiam cih, ei tua teng a buaipih hi ngei mah i ciang. A tawpna ah, leitung kivaipuak zia in en leng, ahih kei leh gam khat i kivaipuak zia en le hang, a sawtnate, a nunung penpen ah nang hi i biakna lamten bel tunin ah mihau hi ing ci-a na kiciapteh leh mihau hi pah teh ci ahi ve maw. Ahi zong Zomi hi ing ci-a leitung kivaipuak zia bel bangzah ta na kicih za sawm vei zongin ah, hi khin nai lo hi. Tua pen a kip nadingin kivaipuak zia, gam khat i kivaipuak zia khempeuh a kikhumna constitution sungah a kigelh mateng tua pen nang i kilawhna le nang i kisapna kip nai lo hi cih maw taw. Tua bel thukhun lam le political movement lam ahih manin tua ciang i tun toh zong nakpi takin lungdam huai khai leh. I thusung ding teng zong a zo ta hi hang in ah, an buk lam pan tanuten zong in ah an uh khing ding hi vong cici kei in ah, bangci in ah mazial lam hi ni in ah, tua ma in ah tuni a thusung li bang nei hi ciang maw taw, amau zong a sun lian laitak a phawk khak zo lo om thei. Tua leh hih teng kisung khin ahih manin ah, ka behlap nop ahi zongin mate, hih panin ahi cih leng cih khat ngaihsutna minute 1 ta bek, final mate, na nei lai uh hiam, den in ah tua gen kha keng cih khat zong om thei ahih ciang, Pu Gin Kam Lian tawh pan ni in ah, tua khit teh Pu Gin in na gen beh nop tawm khat, kam khat kam nih om leh tua hong gen lai in la, tate Sia Pau No ahi zong Sia Zam Bawi om nawn kei leh la lungdam maw, om lai khak leh. Minute 1 tom peuhmah ven maw. Zomi movement tawh kisai in ah a cing hi ta lel. A kip ding kip lo ding zong ei tungah ding hi cih thu khat. Tua ciangin den a kho nambat tawh kisai in tua nunung penpen thu kizakna ah Isaac Khen a kici khat om in ah, a nu pen Kachinte, a pa pen Khumite hi cing, tun bel Chin Pyine Wunji in om in ah, tua pa ten seminar khat a bawlna a genkhiat. Gentehna bangin ei kiangah Chin pen mengkho ahi ve maw. Chin nuai a om teng khempeuh ethnicity ci a ki-at ahi ve. Ka Teizang, ka Saizang ka at leh tua teng pen na at khak leh Chin a gawm ding, khiam ding hi ci. Ahi hang a Zomi pen kho nambat na nei lo, bilbelin pa lo ding. Tua a kilamdanna tua hi. Tua hong gen nuam ing ei. Lungdam ei. Pu Gin nang gen ding nei lo. Lungdam ei leh, ai leh Sia Pau om behlap ding om pak na tawm khat. Den a Pu Zo le Zo Vai mah de. Min i cih ciangah ei i behlap bangci a zahtakna i sap pen min hi lo mah de. Tua i teh bangci dia Pu Zo le Zo ka cihna a min lian a i gen ding le Pu Zo hi lo a Zo hi a ci mah de. Tua tawm khat bangci ang comment dan khat. Ci pianin a min lian a i sap ding le Zo hi. Ahi zong zahtakna pia in a i sap ding le Pu Zo i cih pen khialhna om kei. Sia Zam Bawi behlap ding om na. Behlap ding in ah tuni a ka gen ka khialh khak om le long maisak un lang. Ahi zongin ah, Zomi hing ci a kici nuam lo ka lawm Zomi khempeuh zong hong zahtak mahmah hing ci tua hong gen nuam hing. Hong pai mengmeng un. Ai ve. Ai le, thusung khempeuh zahtakna in a khutbetna tawh muak lai ni, tua nung pen ah. I hun bel a bilbel in nai 5 dong hi nei hang, i thugente zong la cim, a gim ta, tua khit ciang, an zong khing ta ding cei teh, ya, moderator pawl, ka kikup vua le mipi sung pan khat khong nih khong sam zo lai ni cin. Hih panin ah ka sap nop, sap thei dingah, moderator lakah kihel veve Sia Sian Pu amah hih tengah tu ding kim lai mah hong kihel thei kenin. Hih tawh kisai a huam kimin ah nang comment nong piak nadingin ah Sia Sian Pu amah sam masa ni in ah, a sau lo tom kim cing mahmah khat maw. Mailam nong pai nadingin tua khit ciang, hih tengah, Pa Cin nang zong, Pa Cin ginen cin maw. Minute, a sau mahmah le minute 3. Tua khit ciangin ah, tua sam nin tua khit ciang, nunung pen ah, Australia pana hong pai Sia Paul Khai mate, amah Australia pana te, Australia ma Zomite in bangci sa hiam cih tua teng, tua teng thum cial lai ni in, tua khit teh i hun mazial ni mate, a nunung lamah paisak ni. Lungdam ei Sia Sian Pu. Lungdam ei le guai, kei bel a mai-a teng thupi sa ing. Minute 3 ahih manin ang val sawm kei ning inah. Tuni a i zak teng pen a thupi vive hi inah. Tua bang inah ngaihsutna muhna tuamtuamte maw taw, i muh i zak nop man inah hih bang a bawl hi hang. Bang hang hiam cih leh i muhna pen a tuamtuam pan, bangci dih a kiu tuamtuam pan i et ding kitangsam. Inah ko vuah media lam pan inah a nung pan kong et uh ciang inah na dek teng uh na vek vuang mu khin kai ve ua. Kua kam kipaupau a maw taw. In kua bang ciam hiam cia ko a vek vuang mu khin. Ahi zong na maitang hong mu lo. In tua cianga hih a mai lama te leuleu in hong et cianga pen kua a mel hoih zaw deuh hiam ahi zong maw taw, maitai zaw deuh hiam ci hong mu inah na dek hong mu lo leuleu inah. I gen nopna bang hiam cih leh bangbang ahi zonga pen a kima i muh theih nading, a balance theih nading, ahih kei leh i theih kim theih nading ci ni maw? Inah mun tuamtuam pan ngaihsutna tuamtuam a kaikhawm hi a. Tuni Zomi Forum i bawlna pen chairman pi a kei lo inah gualzo mahmah hang ci inah kei ban angtang mahmah ing. Tua a masa inah gen nuam ing. A nihna le a tawpna nihna bang gen nuam ka hiam cih leh i vek inah tuni ciang dong Zomi dena a masa tuni bupa maw taw Zomi Forum ah i genna sungah Zomi hi lo hi hang a kici khat zong om lo i hih man inah tua lungdam ing. Inah Zomi vive hi hang cih bulphuh inah tua pan inah a tunglam maw taw a dawt to ahih kei leh a nunglamah nidang lam ci ni. Inah a leh et aw ahih kei leh a mailam a en aw cih bang hi bek hi a. Inah Zomi hi lo hi hang a ci kuamah om lo inah Zomi i vek inah hi hang cih tua ahih man inah i minam hihna pen a vek inah a sang thei bek tham lo inah a vek a a pom teng a kitun tua ahih man inah angtan huai sa ing. A tawpna ah bang gen nuam ka hiam cih leh i minam hihna pen Zomi hi mah, Zomi hi hang. In ahi zong inah mailamah bangci hong kitheih ding i ut hiam? Maw taw, bangci hong kitheih ding ut hiam? Zomi hi lian hi. In i min pen bel a khel ding hi lo hi ve, zong khel theih om kenteh ci ni. Inah ahi zong inah mi inah bangci hong thei le ut hiam cih pen bangci a i sep ding a kitangsam lai thu hi nuam ing. Bang hang hiam cih leh Zomi i hihna pen kikhel lo napi in a yang inah mi inah dena i gen mah banah a tuamtuam a min tuamtuam in maw taw, min vawh tuamtuam, i omna min khawng peuh i minam min a hong lo om, ahih kei leh i kampau khawng peuh i minam min a hong ngaihsun om cih bang inah min tuamtuam hong kivawh hi. In tua ahih man inah mailam hunah bang tawh hong kithei suak le ut i hiam cih pen Zomi banah maw taw i sep ding tampi om lai ahih manah tua pen nang le kei mawhpuak hi ci inah ngaihsun ing. Tua ahih manah hanciam ciat lai ni. Zomi hih hangtang ing. Topa'n thupha hong pia hen aw le. Lungdam ei Sia Sian Pu, kisam la pacin, minute 3 ci ni in tua khit ciang Sia Paul Khai ahi zongin Canada pana hong pai sanggampa zong min amah zong nunung pen ah pia lai ning, Sia Pa Mung maw, Canada pan. Hun hoih hong pha, hun pha hong pia Topa tungah masa lungdam ko ing. Na thugente uh zak nop sa mahmah ing in. Ken hih ka na, hih tua na gente uh ka na zon pen sawt mahmah ta in, ka ngaihsutna hong gen thei ding ka hih man nuam mahmah ing. Ka buai mahmah na pen Zomi Nam Ni gelh pen gelh haksa lua ing. Tua ahih manin ah a paizia kei muh dan hih bang hi. Pu Zo i cih kei leh singhawm suanghawm a piang hi hang a, mihing sunga piang i hih leh i Pu Zo i suante hi hang. Gam min ahih leh Pu ci lo ding. Khat. Tua ciang Zo pen den a Pau Nu cihna, tawlkhat lai Zo hi ngel leng kilawm in, Khamtung i kahtoh tak ciang Falam Khalkhate in ah Zokhua na nei, Falam lamte Zotung na nei, Zophei na nei. Tua ciang Falam lamte in ah Laizo na nei, Zo vive kinei. Ei lam leuleu in Cimnuai a ten tak ciangin ah Pu Hang Hil suante in ah Zo na na pua uh hi. Tua ahih manin ah Zo suan bel hi pha ngel hi hang. Kua a min bang hi ding hiam, En Cin Zo ci bang bel om kei, num keng in. Zo suan bel hi pha ngel hi hang. Tua ahih manin ah Zomi cih pen i minam min taktak national name bel Zo hi hang. Kipai thei kei. Ahi hang i kipawlna pen Zomi cih loh phamawh. Hau Go ten Zomi Baptist Convention ahi laitakin ah, historically in ah ei pen Zo Nation hi hang. Ahi hang Zomi Baptist Convention hi ni a cihte a kipawlna min hi. ZCD man lua, Zomi ZZIU ci a tua pen man lua, i kipawlnate pen Zomi ci ding hi a, i minam min pen Zo i ci ding hi. Bang hang hiam cih leh, tun Zolai simbu sungah i gelh takteh Zomi tua khit teh nam nih ci lehang, nam pen i hi ci puaknate nih hi mawk ta zen hi. Zo minam nih ci leng man mahmah, Zo hi ding, minam nih hi pah lian hi. Tua ahih manin ah mailam ciangin ah hi thei hi leh a tua ding nangawn ngaihsun kawmin ah, ei pen Zosuan hi hang. Tua ahih manin ah Zomi, Zolai, Zopau, Zovok, Zovak nangawn om hi. Ci-in ah hih lehang a man pen tam cingin, sauveipi pek hi-in ka gelh ciang Zolai ka gelh takteh buai pha mahmah ing. Hih pen ka buai nawn loh nadingin ah nong hehpihna in ah a hoih pen khat in hong gel dih uh. Tua hong thum ing ei. Topa'n thupha hong pia hen aw. Lungdam ei, Pa Cin Cin Thang in Zosuan taktak i hi hi, mata. Lungdam peuhmah ei, na tu kik aw leh. Zosuan taktak i hi hi. Zosuan i hih manin ah a mite Zomi kici, i gam pen Zogam kici ding a, i van neihte pen Zovan, Zomanga, Zoak, Zovok kici ding mata. Lungdam, thusunna tawh kician. Australia pana khawmpi hong sim Sia Paul Khai, minute 3 pan a tam mahmah leh minute 5 val hi lo ding. Lungdam ei, Sia Paul Khai, kahto dih aw le, khutbetna tawh mawk ni ei. A masa in ah hih bangin a hun pha hong pia Topa min phat masa ing. Zahtak huai zinmangte mai-ah le hih lai-ah mipi cingte mai-ah Zomi tawh kisai in ah gen kha ding ka hih manin zong angtang zong angtang ing. Himahleh le ka theihna le ka pilna in note pilna siamna hong cin lo ding ahih manin ah i muhna kibat kei khak a le zong ngaihdam hong ngen masa ing. Minam i cih pen kei muhna ah, mata khangthak khat i muhna ah, bangci ding hiam cih leh i sisan hi zaw sa ing. Mata i hihna hi, sisan hi. Ahih manin ah tua in Zomi hi, tua in Zomi hi lo i cih pen definition in ah i huam nop teng huam theih cih zong hi lo a, ei bul kan in ah tua bul panin ah a pai teng, sisan kibang teng minam khat i hihna. Tuni in ah ei common, bangci ding ah i minam min dingin ah Zomi ah i kip photphot ding ken thupi sa ing. Hi in ah a nihna ah minam kip in ah i pian theih nadingin ah kampau khat ah zong i luankhop theih ding nakpi takin ah thupi sa ing. Zomi ah i kip khit nungsang i khuapaute le i innsung paute sangin tangpi tel theih ding tua kong pau pen i pau in ah zangkim in ah i lai in gelhkim thei leng i kinialnial teng tampi hong nuamtuam ding hi ci. Tua ciangin ah kong thum nop ah bang hiam cih leh Zomite pil semsem leng kilungtuak lo semsem hi hang. Tua pen i haina hi. Bang hang hiam cih leh mipilte in a hai lam a theite pen mipil in kiciamteh hi ci hi. Tua ahih manin tuni in ah i pil masak ding sangin ah i thanemna, i haina i theih masak ding thupi ka sa hi. Tua ciangin ah minam khat i picin theih nadingin ah i paute i zun tak ciangin ah, i ngeinate i zun tak ciangin ah ei theihna bek suang lo in ah a huam in ah i mi a pil dangte tawh kikumkhawm thei in bawl thei leng, tua hi leh i nautangte lungkham lo in ah kihai lawh lo ding hi, kipil zawh ding hi. Gentehna bangin ah kong gen nop in bang hiam cih leh na khat i bawl tak ciangin ah ei tumtakin a bawl lo ding hi hang. Lai i gelh tak ciangin zong ei tumtakin gelh lo ding hi hang. Laibu tuamtuam teng kibawl in ah tua i zat kammalte ei deihtak i zat ciangin ah a tawpna ciang ei pen minam dang kibang hi hang. A Zomi gelh dan zong kibang lo, a Zo i zat dan zong kibang lo, pawlkhat ten tua dan a gelh, pawlkhat ten hih dan a gelh cih bilbial teng tawh i et ciangin ah minam dang viven kimu i hih manin ah common takin ah harmony takin ah i pai theih ding, mipilte in ah, misiamte in ah khat kia minthang ding hong en kei un la, i mipi nautangte i muh theih ding le zuih theih dingin ah kihual in ah hong makaih siam leu cin, tua in ah i mipi tampi hong tawi ding hi cih pen ka muhna hi. Tua ciang movement tawh kisai in ah kei muhna ah Hi thei le common goal khat nei inah i sepna a kibat kei le zong kigalbawl lo inah a semkhawm thei ding inah nakpi tak inah khangthak khat ka hihna tawh hong lunggulh ing. ZCD pen i minam i party ahih man inah Zomi a kici khempeuh in i support ding hi sa lel ing. Tua ciang inah pawlpi le minam pen i khentel theih dingin Topan thupha hong pia ta hen. Pawlpi i cih pen upna hi a, minam i cih pen i sisan hi. Tua ahih man inah pawlpi i kibat loh man inah kimuhdah pahpah ding hi lo hi. Pawlpi pen na upna ciat ah na pai ding hi a, na minam pen ahih leh a kitangsap hunah na sih ngam ding hi. A kitangsap hunah i kilom khat theih ding nakpi takin a thupi hi. Khua khatah Khuado puai mun li mun nga bawl cih bang pen kilem lohna hi. Pawlpi zui a Khuado puai bawl cih bang om thei lo hi. Minam khat i hih leh Khuado puai khat khua khatah i bawlkhop theih ding pen i mawhpuak, eimah mai tavuan ahi. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Minute 5 zong sawt ta ding ahih man inah ka gennop tampi om lai. Mai kum kong pai kik ciangin a nai khat bang pia leu cin. Lungdam ei le, tua zah ci phot ni le. Lungdam ei Sia Paul. Kha le, Canada pana hong pai, Canada Zomi Innkuan General Secretary, a Pa Mung. Nang, minute 3 pan minute 5. USA Zomi Khawmpi ah tu banga Canada ZCC thatanga thu tawmkhat nget hun nang pia uh lungdam mahmah. Tua hong pai Zahhuai pute hi zong hia khawmpi a vaihawm Zomi community te hi zong tua hong pai khempeuh tungah noma kungah masa penin lungdamna kang gen nuam hi. Tuni ken gen nuamna pen tam mahmah inah, a hianga minute 5 bek ngah kei hi manin minute 5 sungah a kim thei penpen dingin tawmkhat gen nuam hi. Tuni Zomi identity le Zomi movement ah a gen khempeuh hoih mahmah inah, a hianga i thei lo khat, i lungsima i phawk loh khat om inah, tua pen eimah le eimah i identity i ngiamsun ahi hi. I gam pen Zogam ci hi. Mi pen Zomi ci hi. I omna zong Zogam i ci ding hi. Kawlgam hi lo. Kawlgam pen ei constitution ahi zong, Panglong Agreement sungah ahi zong, ei identity i hihna pen Panglong Agreement sungah i telna pen ei identity hi hi. Tuni a kipan a za khempeuh hi zong, Zomi lamkaite khempeuh hi zong, Zomi tate hi zong, Kawlgam ci nawn kei un lai. I gam bangci ciang na pai diam ci un. Kawlgam hi lo hi. I gam ahi hi. Bang ni hiam cih leh, Panglong Agreement i bawlna sungah Kawlte tel, Kachin tel, ei tel, Shante tel. Tua pen bang hiam, လွတ်လပ်သော လူမျိုးများဖြစ်တယ်။ Tua hanga Panglong Agreement i kai thei hi. Tua ahih manin tuni a kipanin i mite khempeuh ah, keimah kei hi zong, kei i ka lungsim sungah ka natna, Kawlgam ci nawn kei ni. I Zogam, i gam bangci ciang na pai kik diam kici zaw ni. I Kawlgam sungah bangci dan in om hiam ci nawn kei ni a, i gam kipuah dan pen tua bang hi, i gam constitution pen tua bang hi ci ding kisam hi. Kawlgam constitution cih ding hi lo inah, Burma cih zaw ding hi. Burma pen English te ang piahna hi lo inah, Tibeto Burman pana ang piah min ahih manin, Tibeto Burman pana Burma ang piang hi. Tibeto Burman bang hiam ang piang hiam cih leh, ei i gam sunga i lut laitakin Tibeto Burman nam thum tawh kilut hi. Tibeto Burman lut, Mon Khmer lut, Tain Teo lut. Tua mi sungah ei mi pen Tibeto Burman sungah ei mi pen a tel hi. Tua mi sungah tu khangthakten bangci dan ang khel kia hiam cih leh, Tibet မြန်မာ မျိုးနွယ်စု ciang gen kik hi. Tua ahih manin tua mi Tibet မြန်မာ မျိုးနွယ်စု sungah ei a tel hi. Tua mi pen Kawl lai ang gelh ciang uh a Tibeto မြန်မာ မျိုးနွယ်စု ciang ci. Ahi hang pen Tibeto Burman, Tibeto Burman pan ang pai inah hih Burma ci-a hong piakkhiat hi. Kawlgam in, nidangin Kawlgam in gam nei lo. Hanthawaddy min, Bagan min, Paya min, Sagaing min, bangci dan hi a, min tawh na om hi. Burma gam cih pen English ten ang lakkhiat ciangin a, English ten ang piakkhiat ciangin a Burma gam ci ang suak hi. Tanintharyi, Thaton, Mon gamte ang lakkhiat ciangin a English ten thei lo in a, Tibeto-Burman pan ang paikhiat ahih man Burma, Lower Burma ci-a, Lower Burma ka lakhia ta uh hi ci-a ang gen hi. Tua khit zawh ciangin 1885 kum Thibaw Min ang lakkhiat ciangin a, Upper Burma ka lakhia ta uh hi ci ciangin a, Kawlten a mawhna ang na ngah hi. Ahi hang i Zogam pen 1893 ciangin a i Zogam pen a la zo pan uh hi. Tua mi pen i pu i paten i gam pen a luang, a sisan, a lu na phuam a na tan hi ciangin, hih i gam pen eima tuni a kipan a min ang la lo a, i gam pen mi va nolhnolh a pia ding hi lo, min ang lasa hi lo a, en i nolhnolh le bele Kawlgam va ci pongmaw, Kawlgam hi lo bele i Zogam. Tua mi thei ding kisam. Kalaymyo zong a min om napi a, i pupate a kipan, tuni a kipan a piang khempeuh Kawlpi ci pongmaw uh le, Kawlpi hi lo, Kalaymyo. Tua mi i thei ding kisam. Kawlpi pen ei le ei Kawlten ci-a, ko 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 tei tei de, tei tei nya yau de. Ta Kalaymyo. Kawlpi kici ding hi lo. Kawlpi hi lo. Kawlte peuhpeuh omna hi lo. I pu i pate khanna, i pu i pate luphumna pe. Tua mi thei ding. Tua mi ciangin a, tuni a kipanin ken request kang gen nuam a, i gam pen Kawlgam na ci nawn kei un, i gam na ci un. Constitution no, Kawlgam constitution ci na ci nawn kei un la, i gam constitution na ci un. This is my country. I ci ngam ni kisam hi. Ei pen mi pangbelte hi lo. I gam i lei, i pu i pate a lei tawh a omsa. Tua ahih manin tuni a hun la tom ahih manin lungdam mahmah ing, tuni a kipanin hong paite khempeuh zong no tungah lungdamna kang pua hi, lungdam. Lungdam mahmah ei, amah Pa Mung pen 1988 lai-in a, Pu Go Gin te in mataw, Zogam a pian nadingin a hanciamna ah kei tawh a na kithuah kha ngei khat ka hih manin a, tuni kimu kik thei, kithuah kik thei te, kuamah peuh in hih ci banga hun pha nong zat theih nakpi takin lungdam cih mipi mai-ah hong gen nuam lai ing in. Tate zing ciang zong hun kingah lai hi cih maw, zing ciang mipi tampi takin zong kihel thei lai in a, a tawpna dingin a, a nunung pen ah, tuni a i hun le vai kikupna khempeuh tawh kisai-in, a nungta Pasian in bangci ding a, a hoih lamin a hong makaih theih nadingin thungetna nei ning, Reverend Vung En Thang ei lakah hong om thei ahih ciang a nunung pen aman thungetna hong neihsak hen la. En zing ciangin a ko ci sen in, a tua mah kong bawlna hi kei in Zomi Innkuan USA in annual meeting zingsang nai 7 mah ahi a, zingsang nai 7 in na nei dingin. Nai 6 le leng a breakfast kipia ding, annual meeting cih ciang member khempeuh a kikah thei hi. Na hiang a beisa tun ciangciang a bel board member teng khawng bek hong pai kiaukiau in a member khempeuh kah thei hi. A zenzen in tuni a zinmangte sung pan observer dan a nong kah nop vua le zong ki welcome hi cih tua. Tuni a thusunnate tungtawn in a bangbang hi leh i khawmpi pen hih Zomi Forum tungtang a thusu kisungte tawh kisai-in bang i cih diam cih ko teng, mo thugen ciang a a khantuam a i kigen dan ko teng hong kiho leuleu dingin a, nitak nai 2 ciangin a tua tungtawn in a hih i maban kizom ding hi. In ahi thei ding a, tua hi leh Zomi a kicin pen hih ci bang ciang, ZZA in hih ci a, ZYA in hih ci a, Pu Thang Khan Gin, ZNC in hih ci a, ZCD in hih ci ahih ciangin a, en Zomi Innkuan USA in tua kipan koici kalsuan ding hiam cih ciang khat hong tawsawn leuleu ding kai ve vua khatna. Tua hi leh, hih tengah Pu Zo Khup cih takin a, a ban koici ding hiam, movement mate. Hihte tungtawn in a bangci kalsuan ding cih tawh kisai-in ZCD in e leh dena Pi Kam Khan Dim cih takin mate, a maban tampi om a cih man. Tua na gente Zomi identity hih ciang a tun na hih leh ZCD in koici sawm na hiam cih pen hong kingen lai ding hi. Na maban ding uh hong gen dih un, i Zomi identity kisai khat. Nihna Zomi movement a awng min a success nadingin a, ZCD dinmun pan bang sep sawm na uh hiam cih tua hong kinget beh ding hi. Tua bangmah in Pu Thang Khan Gin tungah zong tua ahih leh nang kum tampi sung sem khin na hih leh tun ko Zomi Innkuan USA in bang sem leng hoih ding hiam? Tuni thungai khempeuh in bang sem leng hoih ding hiam? Bang ciang kalsuan ding hiam? Tua bangmah in ZYA in e leh Zomi Movement i cih pen lungdamhuai mahmah ci ni maw, a beisa na sep semsa sung hi ta leh banga khua le tui sungah na nasepnate uh tua ciang bek tawh lungkim ding maw leh cih mah tawh, i khua le tui cia nasepna pen minam a ding nasepna hi kei a ci hi kengin mah tawh gam taktak a pian theih nadingin bang ciangin ah hong kalsuan zo ding na uh hiam, a kei leh civil society ciang mah in om ding na hiam? Tua bangmah in Sia En No in ah minam bup kipawlna i ci tangial ahih leh banga na sep sawm uh ka muh theih ding uh bang hiam cih mah tawh mipite tungah nong lah nong luikhiat ding uh hih Zomi Movement a success theih nadingin bang sem khawm leng hoih ding hiam cih tua sung dingah tua khit ciang Zomi Innkuan USA in zong en i theihsa mah bangin tuan en pak ni ci lehang, tua Pu Gin tawh media tuamtuam kimuhnate tungtawnin en le a man bel bangbang ahih leh leitung bupa minam khat peuh in gam a leih pah lian loh hangin minam in parliament nei thei hi cihte pawl mah tawh tuate pawl tua ahih leh Hlutdaw sungah ZCD in ah tua leh Zomi a kicih theih nading banga the working plan mah tawh bang hiam tua ciang cihte pawl bel kilamen kha ding hi cih tua a zing ciang a dingin ah tangko khol le a gen khol hi ni in ah zing ciang nai 2 ci hang ei mah tawh a zenzen in ah a tunglama class a lem zawk a le a tunglama classroom a gol zaw khat ah zang ding hi hang cih tua hong theisak khol ning in den ciangin ah inntek Zomi Innkuan USA in a nong vak ahih ciang ai thei bangin zang khawm ni cih tua a nunung pen ah om mai a. Reverend Vung Ngen Thang a tungah hong kahto in ah tuni hun le vaite hangin lungdam kohna le kikupna thute mailam ah Zomite a dingin ah khantohna a pianzawk nading kilemna ki-itna le minam picing suah nading thungetna hong neihsakin tuni forum a khak hi ni. Thungetna nei ni aw. A nungta ka Pa uh Topa Pasian, nang minam tuamtuam bawlin Zomi le Zomi nam a bawl nang na hih manin a masa in ah Topa na min kong phat uh hi. Kawlgamah Zomite omin, India gamah Zomite omin, Zomite kikoici min vawhin thunei kumpite lakah ka min man takpi uh ka ngah theih nang uh cih tu sunin Zomi Innkuan USA te i makaihna tawh thu tampi zong kigen khinin, a kigen thu khempeuh Topa nang in ah a thakin ah thupha hong pia in. Ka Pa uh Topa Pasian, nang Zomite it na hi ci-in ah ka phawk uh hi. Kote bangmah thei hi loin ahi hangin ah nang damdam in ah kal khat khit kal khat a makaih thapai na hih thu ka nuntakna uh ah ka mu uh a, ka thei uh a, Topa lungdam ung. Tua ahih manin ah Zomite a thakin ah na khut ah kong ki-ap uh hi. Topa Pasian, na ngimna le na deihna a tangtun dongin ah Zomite ka khut ka ban uh ah hong lenin hong paipih dingin ah Topa a thakin ah na khut ah kong ki-ap uh hi. Tuni-a kikupna, genkhawmna, thusunna khempeuhte a thakin ah thupha hong pia inla, ka lungsimte uh ah kemcingin hih thute tawh kithuhualin Zomite pumkhat ka suah dong un ah Topa nang in ah hong omkhawmpih dingin na khut ah kong ki-ap uh hi. Lungdam ung Topa, tuni-a hih ciang nong zawhpih lungdam ung. Ka neih lai uh hunte ah zong Topa nang in ah hong kikholhkhawmpih in, na khut ah hong ki-ap ung. Muan nang suan nang nei lo in ah ka Gumpa Jesu a minin hong ki-ap in thu ngetna hong nei ung Topa Pasian. Amen. Lungdam peuhmah e, kuamah peuh. Tuni a thu sung makaipite, ahi zongin ah thudotte, hi ta leh, seppi lawm le gual, tuni a thu ngai khempeuh tungah lungdam mahmah ei.